Kasinggalang lalay insa ana arang jauh otan bangan lalayoy aoy tuanai nandi agi hanema oi kasinggalang ama oi baduo kabine masa malam ko olalai baduo kabine masa malam ko ama oi isi ko hatine mangko sana olalai lai rami ne mapagurau tibo ama oi lai rami ne mapagurau tibo ama oi baringi nade ma dipakan maka enakan dua oi di halaman dedakan tua nagari olala ya karamade nadi nyola kode nadi nyo atuan mai oh ya de yakin akan dua samula bani irang sigo ya batam gua kito da samalam kini olala ya karamaden oh ya di nyola den di nyo di banyo kini tuan mai salam salam ine ma sejahtera amma wala ya juhatin ma hari kami amma wala ya juhatin ma hari kami amma sambah simpuhan ma jo sambah data lalai sambulan salam ma hari kami amma sambulan salam ma hari kami amma jauh jodak neda kana lai datang onde malai basilo neda kamila kasiko olala ya karam den di nyola koden di nyona nakan dua moi ko ado kabe neda oyana maranggang onde da kito paare olala samalamako olala ya di mayo kini di mayo kini nakan dua moi didaki bali kasinggalang lalayoy aoy tuanai bidu akate aladil amun
kahulu hulu dei buang mangko ka tapi kasudah nanyo sampai juo pandai pandada udama nemba amanemba indah ada jopi luru karena ya sabarlah ada janjuang hati iman dida dodi guncanyo la la ya karam dendinyo nasi jual kaden makala do jual kadi gilian garam nanajam hadipi aman awa aballa dang tapi rembo ande dari mayo kini hati jual kaden tahan mato jual kaden yang nanden yang jota padangan bisa lo dari tampaknya ande dari mayu ini biar kareh labatai manimponi ya di hati sampai ka tapi detaku ide na pandai uang lape de lari ada juga lomba pandang ramato asamu kini la tua dalam hati tapu aku indah ada udah balik alam idena ya karindu surang la lalai karindu surang